anodd, ond mae'n braf ein bod ni'n gallu dod at ein gilydd fel hyn. Ac ar drothwy'r wyl, dewch i ni edrych ymlaen i'r dyfodol gyda gobaith. Roedd Mark wedi ei dyweddio gyda dyn o'r enw Joseph. Dywedodd angel Duw wrth Joseph mewn breuddwd, mae mab Duw oedd y plentyn. Roedd hi'n amser ei mair eni ei phlentyn, ond roedd Joseph ddim yn gallu dod o hyd i leti yn unman. Roedd pob man yn llawn. O'r diwedd, cafodd Joseph le i aros mewn stabal. Rwysiodd y bugeiliad i'r stabal. Ar ôl gweld y babi, dyma nhw'n dweud wrth bawb, beth oedd y anghelion wedi ei ddweud am Iesu. Ychydig amser wedyn, dyma seren arbennig yn arwain dynion daith. Arweiniodd y seren y dynion daith i'r tŷ lle roedd Mair a Joseph yn byw gyda'r plentyn bach. Dyma nhw'n penlinio o'i flaen i'w addoli. Roddodd y teithwyr anrhegion drud iddo. Thank you.
Tua'r 11, dyma Cyngerdd Augustus yn gorchymyn cynnal cyfrifiad drwy'r ymerodraeth y Feinig i gyd. Roedd pawb yn mynd adre i'r trefi lle cawson nhw ei geni i gofrestru ar gyfer y cyfrifiad. Felly, gan fod Joseph yn perthyn i deulu brenin Dafydd, gadawodd Nazareth yng Nghalilea a mynd i gofrestru yn Judea, y Methlehem. Hynny ydy tref Dafydd. Aeth yna gyda Mair oedd yn mynd i fod yn wraig iddo, ac oedd yn erbyn hynny disgwyl babi. Tra roedden nhw yno, daeth yn amser i babi gael ei eni, a dyna lle cafodd ei phlentyn cyntaf ei eni. Bachgen bach. Dyma hi'n lapio cydachau geni yn y faes amdano, a'i osod i olwedd mewn caf yna ar gyfer bwydo anifeiliaid. Doedd dim llety iddyn nhw aros ynddo. Ar ôl y flwyddyn wedyn wedi cael, rwy'n credu bod pawb yn heidio'n lapio flwyddyn nesaf. Beth yn fynd am wyliau? Syniad da! Ond ble o hoffau bawb mynd? Beth am Australia? Gallwn cael barbecue ar ei traeth. Mae'n wlad gynnes yn wahanol iawn i Gymru. Ond siŵr gael ei gwrs yn cynnes gyda bobl leol. Wel, beth am Awstria? Wel, mae'r eira'n drwchus a'r sgïo'n wych. Can hwyl yn creu dynion eira gyda'i gilydd. Fod hi'n oer, rwy'n ffyddiog fydd y croeso gynnes. I fod yn dig, well gelir eiddaw. Dydy o ddim yn rhy beth. Dydy'r tywydd ddim yn rhy boeth, nac yn rhy oer. Mi yna ddigon i wneud o, ac y beth pwysicaf, mae'r bwyd yn blasus. Bydd gael ni croeso'n cynnes iawn gan yr Eidalwyr, dwi'n siŵr. Pan rydym yn mynd ar wyliau, pe bain hedfan mewn y wyren, gyrru mewn car, neu hwylio ar long, mae pob un eisiau'r un peth. A beth yw hynny? Digon o fwyd a diod. Gwir. Y cyfle i roi ein traed i fyny ac ymlacio. Cywir, ond, yn fwy na dim, rydym eisiau Croeso cynnes. Di newydd gyrraedd o'r tag hir o Gymru. Dwi wedi bwc y stafell yma? Dwi wedi blino, hoffwn mynd i'r stafell. Pa ffordd? Bydd un yn mynd aros yn un eto. Ond sut groeso cafodd Mair a Joseph? Wel, bydd Bethlehem yn brysur ac bydd rhaid i ni gallu dod gyda'r anifeiliaid. Ond, pan ganwyd i'r baban Iesu, bydd aeth croeso drwy'n galon o drigolion Bethlehem i'r teulu. Yn wahanol iawn i fi fan hyn, We'll have planted wide for
fel angel sydd o'r nen. Goleuadur coeden fel y ser y meddlu hen. Godi cyn y wawr a'n region dros y llawr. Teimla'r cyffro nawr am y diwrnod mawr. Gwres y tan ar eiran lan, dyma sut mae fod. Amser piore'r flwyddyn mae Nadolig wedi dod. Yn ardal Bethlehem, roedd bugeiliad allan drwy'r nos yn yr awyr agored yn gofalu am ei defaid. Yn sydyn, dyma nhw'n gweld un o angylion yr arglwydd, ac oedd ysblander yr arglwydd fel golau llall ar o gwmpas nhw. Roedden nhw wedi dechrau am eu bywydau, ond dyma'r angel yn dweud wrthyn nhw, peidiwch bod ag ofn, mae gen I newyddion da I chi, newyddion fydd yn gwneud pobl y mobman yn llawen iawn. Mae eich llybr wedi cael ei eni heddiw, y Bethlehem, yw Meseia, yr arglwydd. Dyma sut byddwch chi'n ei nabod e. Dewch o hyd iddo fo yn fabi bach wedi ei lapio mewn cydachau ac yn gorwedd mewn cefn o bwydo anifeiliaid. Yn sydyn, dyma filoedd o angylion eraill yn dod i'r golwg. Roedd fel petai holl angylion y nefoedd yno I addoli I Dduw. Gogoniant I Dduw yn y nefoedd uchaf. Heddwch ar y ddeiar islaw a bendith Duw ar pobl. Roedd yna rhywbeth yn go arbennig yn Cyngerdd Nadolig. Pan ddifoddodd y trydan, I ganol ein presenter, yn paratoi, daeth amheuaeth I gloi. yn disgwyl cynnytol. Pryd ddeiau golau yn ôl. Dim gwerthu e Marks. Dim coffi yn y caffis. Mae siop yn dylethyd. Fel petai gwir Nadolig yn ceisio cael cyfle I rai I gefnodoli. Ac roedd rhywbeth yn braf yn yr araflu, Yr eistedd. y disgwyl, a siarad efo'n gilydd. Roedd Duw yn deall yn union beth oedd o'n ei wneud, pan dorrodd o'r cyflenwad trydan, noswyl Nadolig. Diolch yn fawr am ymuno gyda ni heno, ac ar ran cymuned Ysgol Gymraeg Ystalyfera Brodyr, hoffwn ddymuno Nadolig dedwydd a diogel I bawb.
disgwyl waith am ddydd yr hwyl, a droddwyd drws Nadolig, a blant a godant gyda'r wawr, i fwrlwm y diwrnod mawr. Pan oes